Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аптәы аҿагыларазы. Аԥсны Ахада аилацәажәара мҩаԥигеит аԥыза-министри аҭҵаарадырратә институтқәа рнапхгаҩцәеи алархәны. Аҟәа ақалақь аҿы аӡы црыҵымҩангагақәа рыԥсахразы ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Ҭагалантәи абиарақәа цәырган, иҳаҩсыз амҽыша аҽны имҩаԥган аныҳәа Лыхнашҭа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Беслан Барцыци аҭҵаарадырратә институтқәа рнапхгаҩцәеи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҵиаақәа ԥхасҭа ду рызҭо амырмлтаҷ птәы азҵаара иазкны. Дара рхыԥхьаӡара акыр ирацәахеит ареспубликаҿы. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аԥыза-министр ихантәаҩрала ишаԥҵахо акомиссиа афҩгарақәа рнарҵәаразы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Афҩгарақәа Аԥсны раԥхьа ицәырҵит 2013 шықәсазы. Убри аахыс дара рхыԥхьаӡара иацлон маҷ-маҷ. Уажә, шамахамзар, ареспублика амшын иаԥну аҭыԥқәа зегьы рҟны ашәыри ауҭраҭыхи аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭо иалагеит. Мы должны говорить о той проблеме, которая охватила всю нашу страну. Буквально в короткий промежуток времени мраморный клоп практически охватил всю Абхазию. И нам нужны конкретные радикальные меры для того, чтобы начать эту работу, ну, чтобы как-то локализовать эту ситуацию. Понимаю, что это не проблема одного дня, не одного даже года. Аилацәажәара иалахәыз аҵарауаа ирҳәоит афҩгарақәа Китаинтәи Америкаҟа ишцаз, уантәи Европатәи аҳәынҭқаррақәа рышҟа ииасит, уажәы Кавказ ицәырҵит. Иҳәатәуп дара аԥхасҭа ӷәӷәа шыҟарҵо. Убас шықәсык Америка иарҭаз аԥхасҭа иартәеит 33 миллиард доллар. Аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иазгәеиҭеит, уажә дара амхурсҭақәеи абаҳчақәеи рҟынтә аӡын иахьӷыҵша аҭыԥқәа шырԥшаауа, урҭ ауаа ахьынхо аҩнқәа роуп, дара аӡынра зегьы ицәоуп, аԥырра иалагоит аԥхарра шааҟалаз, убри аҟнытә рнырҵәара иалагатәуп ааԥын. Уи азы иҟоуп ахәшә ҷыдақәа, дара рыхкқәа алыркаахьеит ақыҭанхамҩа аҭҵаарадырратә институт аҟны, аха аҩнаҭа аԥшәмацәа рхала афҩгарақәа ндырҵәалозароуп, анхарҭа ахәшә ахьузақәымҭәо иахҟьаны. Афҩгарақәа рхыԥхьаӡара агырхаразы ақыҭанхамҩа аминистрра 8 миллион мааҭ рыхә ахәшә аҵиаақәа ирықәырҭәеит сынтәа, аха убригьы лҵшәа дук азыҟамҵеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи аԥыза-министр Беслан Барцыци иазгәарҭеит, иааиуа ашықәс абиуџьет аҟны афҩгарақәа рнырҵәара иаҭаху аԥара шарбатәу, уи ахыԥхьаӡарагь маҷӡам. Иҳәатәуп афҩгарақәа мшкы, ҩымш, мызкы, шықәсык иҟамкәа рықәхра акыр ишыуадаҩу, убри азы атәыла ахада иаликааит сынтәеи иааиуа ашықәси рзы иҟаҵатәу аусқәа. Определить в бюджете финансовые средства, необходимые для того, чтобы закупить всё то необходимое количество препаратов к следующему году. Определить наиболее эффективные препараты и применительно к нашей ситуации следует определить наиболее эффективное время для борьбы с этим клопом. Должен быть очень жёсткий мониторинг всех этих процессов. Для этого должны быть созданы соответствующие группы с привлечением всех наших учёных, специалистов, которые могли бы эту работу проводить. Аилацәажәараҿы убасгьы иҳәан, ауаа ишырзеиҭаҳәатәу ашҭаҿы иҟоу аҩнқәа ирыҩнало афҩгарақәа рнырҵәаразы иҟаҵатәу. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Имам Шамил имҩаду иахьаҵанакуа ихыркәшахеит аӡы црыҵымҩангагақәа рыԥсахразы ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Иахьарнахыс урҭ еиԥҟьарада аус руа иҟалоит ҳәа азгәарҭеит ҳкорреспондентцәа зышцәажәоз уаҟа аусурақәа мҩаԥызгоз акапиталтә ргыларатә усбарҭа ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Имам Шамил имҩаду ахәҭаҟны аӡыцрыҵмҩангагақәа шьаҭанкыла ирымԥсахижьҭеи 50 шықәса инареиҳаны иҵуан. Акапиталтә ргыларатә усбарҭа ахаҭарнакцәа мызкы еиҳаны иҵуеит араҟа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны ирыԥсаххьеит 1200 метра инареиҳаны аӡымҩангагақәа. СТАК ԥхықәра ҳәа ақәҵо аилазаара Асториа Аква Сервис аинженер хада Ҭемыр Кац иажәақәа рыла, аусурақәа ахыркәшарахьы инеихьеит. Имам Шамил имҩаду иахьаҵанакуа еснагь амашьынақәа рацәоуп, аусураҿы уи ԥырхаган. уахынла аус уны иҟаҵоу ауп, иҳәеит иара. Кациа иажәақәа рыла, ари амҩаду аҿы хәҭа-хәҭалатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргахьан, аха аӡырцрыҵ мҩангагақәа рыԥсахра ианалага, ирԥылеит ауадаҩрақәа, иҟоуп ииашамкәа иахьықәырҵаз аҭыԥқәагьы. Урҭ зегьы рҽеины иахьарнахыс аӡырцрыҵ мҩангагақәа аус руа иҟалоит, иҳәеит Кациа. Имам Шамил имҩаду иахьаҵанакуа акапиталтә ргыларатә усбарҭа ахаҭарнакцәа рус аныхдыркәшалак ашьҭахь, Аԥсны амашьынамҩа аусзуҩцәа акаҭран ақәҵара аусура хацдыркуеит. Иааиуа ашықәсазы уи хдыркәшараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа идҵала амилициа аполковник Родик Базба дҟаҵоуп Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабыс. Ари аҭыԥ аҟны Базба диԥсахит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭадара амилициа аиҳабыс иҟаҵоу Наур Смыр. Аԥсны аконтрабандеи аҳазалхратә зин еилагареи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәша аусзуҩцәеи Галтәи аҳазалхратә ҟәша ахаҭарнакцәеи имҩаԥыргаз аусура иалҵшәаны, жьҭаарамза 5 рзы Гал араион иҭацәу аҩнқәа руак аҿы иԥшаан Қырҭтәылантәи зинда Аԥсныҟа иаагаз аминералтә ӡқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гал араион Барӷьаԥ ақыҭан уаҩ дахьнымхоз ҩнык аҿы ирыԥшааит аминералтә ӡы зҭоу 1152 ԥаҭлика. Уи Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа иахганы закәандарыла Аԥсныҟа иааргеит. Аконтрабандеи аҳазалхратә еилагарақәа ирҿагылоу аҟәшеи Галтәи аҳазалхратә напхгареи рыла имҩаԥган оперативтә усмҩаԥгатәқәа. Урҭ ирылҵшәахеит Гал араион Барӷьаԥ ақыҭан Барӷьаԥ хыԥхьаӡара рацәала Қырҭтәылантәи иҭагалаз аминералтә ӡы, Қырҭтәыла иҭыжьыз аминералтә ӡы Аԥсны аҳәынҭқарра ахь аҭагалара. Ари аконтрабанда фактала еиқәыршәан административтә шәҟәқәа. Иахьазыҳәан ари аконтрабанда иҭазгалаз Аԥсныҟа ишьақәыргылаӡам рхаҭара, аха ҳазалхратә еилакы оперативтә гәыԥқәа, аҟәшақәа рҽазыршәеит урҭ рхаҭара ашьақәыргылара. Ҳазну ашықәс иалагӡан Аԥсны аконтрабандеи аҳазалхратә зин еилагареи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәша имҩаԥнаго аусурақәа ирылҵшәаны иаанкылоуп зинда Аԥсныҟа иҭаргало имаҷымкәа аалыҵқәа. Қырҭтәылантәи иаарго аалыҵгьы убрахь иналаҵаны. 26 июня 2017 года сотрудниками ОБК ИТП ГТК АРА была произведена проверка торгового объекта в городе Очамчира. В ходе проверки были обнаружены алкогольные напитки и минеральная вода грузинского происхождения в ассортименте. Аԥсны аконтрабандеи аҳазалхратә зин еилагареи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәша акырынтә иааныркылахьеит имаҷымкәа арыжәтә џьбарақәеи аҭаҭын аалыҵқәеи Ԥсоутәи аҳәааҿы, иара убас Аԥсны егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амҽыша аҽны Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысит жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Зықьҩыла арахь имҩахыҵыз рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, ҳреспублика егьырҭ анапхгаратә усзуҩцәа, адепутатцәа. Аныҳәа иалахәын ҳкорреспондентцәагьы. Ашә шәахәаԥш урҭ рынҵамҭа. Жәлар рныҳәа Лыхнашҭа атрадицианы ҳмилаҭ рныҳәа хадақәа иреиуоуп. Уи раԥхьаӡа имҩаԥган 37 шықәса уажәы аԥхьа. Ҳажәлар ркультуратәи рдоуҳатәи абеиарақәа реиқәырхареи даҽа милаҭк иаламҩашьо ашәышықәсақәа иргәылганы иааго аҵасқәеи ақьабзқәеи еиҵагылоу абиԥарақәа агәыбылра адыркраҿы уи иааннакыло аҭыԥ ахәшьара уадаҩуп. Иԥшьоу Лыхнашҭа аныҳәа ианакәызаалак зықьҩыла ауаа рхы аладырхәуеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ сынтәа иҟан ҳреспублика араионқәа зегьы рҟнытә еиԥш аҳәаанырцәтәи асасцәагьы. Аныҳәа ааиртит Лыхны ақыҭа абыргцәа рхеилак аиҳабы Валикәа Габечиа. Ари аныҳәа ныҳәа дууп. Аԥсны аҩнуҵаҟа аныҳәақәа рацәаны иҟоуп. Ианакәызаалак аԥсуа дызлаҽырбоз имаз ибаҩхатәра, иҽырԥыхҟазара, даҽакы илаз зегьы ахьааирԥшуаз аҭыԥ аҿы, ҳаргьы ҵыц иаԥшьаҳгаз аныҳәа, аҿамаҿа аныҳәа, аҿамаҿа аныҳәа абраҟа иазгәаҳҭоит. Аҿамаҿа анхаҩыжәлар рхы-рыԥсы иалыршаны изхьӡаз, ирыдыркылаз, рчеиџьыка хәҷы, есқьынагь асас изԥшуп. Ашҭаҿы ишьақәгылаз асцена аҟнытә иқәгылан ареспубликаҿы еицырдоу артистцәа реиԥш аҟазара ду ахь раԥхьатәи зшьаҿа еихызго аҿаргьы. Ажәа иаԥсахуан ашәа, ашәа, акәашара. Ари ҳахьыҟоу аҭыԥ аҟны аԥсуаа иззымдыруа аӡәгьы дыҟам ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭоурых ҭыԥуп. Араҟа ирыӡбон ҳаԥсуа милаҭ рлахьынҵа. Ҳара иахьа араҟа ҳаззыҟоу, ҳауаажәлар еидызкыло аус, Лыхнашҭа ианакәызаалакгьы ҽаҩраҭагалан иаадрыхыз, ҳажәлар аҿамаҿа ауааԥсыра, ҳасасцәа иааиуа иддырбарц агьама, абри иазкуп аидгылара, абзиабара, пату еиқәҵара. Агәра згоит, ари ианакәызаалакгьы абри аус адгылара аҭахуп, есышықәсагьы имҩаԥгалатәуп. 17 аахыс ҳабацәа рабацәа рразҟы ахьырӡбоз ашҭаҿ иахьа гәырӷьароуп. Анцәа иџьшьаны, Аллаҳ иџьшьаны гәырӷьароуп. Ари нахысгьы игәырӷьараны Анцәа иҟаиҵааит, ашҭа ду ауаҩы изыҟаиҵо еиҳарак абзиара рзыҳәаноуп, ацәгьара маҷхааит, аиара рацәахааит, аԥсра маҷхааит, аԥсы ҽаанбзиала инеиааит ҳауаажәлар. Сынтәа хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, аныҳәа иалахәын асасцәа ирацәаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан ҷыдала аиҩызара зыбжьоу Гәдоуҭа араиони Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи рыҟнытә аҭакԥхықәратә усзуҩцәа. Нас связывают побратимские связи. Я думаю, что мы и в дальнейшем будем укреплять. Мы обсудили с главой района дальнейшие наши совместные действия. Мы желаем абхазскому народу процветания. Мы всегда рядом, мы ваши друзья. Спасибо, что вы есть. С праздником! Мы с 15-го года, наши города являются городами-побратимами. Было подписано соглашение в Нурлате, в нашей республике Татарстан. И буквально позавчера мы участвовали на празднике в Гаграх, до 25-летия освобождения. Это что-то. Мы видим, насколько заряжены патриотизмом сами дети, население. И сегодняшний праздник — показатель единства народа Абхазии. Я искренне желаю народу Абхазии, стране Абхазии, прежде всего, мира и благополучия, чтобы на этой земле всегда царило спокойствие, любовь и доброта. С праздником, дорогие друзья! Традицианы ишаԥу еиԥш, Лыхнашҭаҟны еиҿкаан араион ақыҭақәа зегьы рашҭа хәыҷқәа. Аха ҷыдала иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны ишеиҿкааз араион аҟны иаадрыхуа иҭрыжьуа аалыҵқәа рпавилион ҷыда. Уахь ауп раԥхьаӡа иахьымҩахыҵыз Аԥсны анапхгареи асасцәеи. Бзиала шәаабеит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Аныҳәа алҵшәа шәымазааит, абри амҩаԥгара иахьа Анаҩс асасцәа мҩахыҵит ақыҭақәеи Афон Ҿыци рымӡырхақәа рышҟа. Урҭ зегьы ирхиан ажәытә традициақәа ирықәныҟәаны. Ицәыргақәҵан жәлар рнапҟазара лыхымҭақәа, рыбзазараҿы ашәышықәсақәа иргәылган иааргоз, зда ԥсыхәа рымамыз амыругақәа. Ҽаанбзиала инеиааит, иахьа абра еизаз сыуаажәлар ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Ҽаанбзиала инеиааит хәыҷгьы дугьы абра иахьа Лыхны ашҭа дуӡӡаҿ еизаз зегьы агәабзиара, агәыцқьара, бзиа аибабара, аибахьчара абри ҳаман Анцәа ҳаҵа. Ишаԥу еиԥш, Лыхнашҭа уи аҽны еиҿкаан еиуеиԥшым аҽыбӷаҟазаратәи егьырҭ аспорт хкқәеи рзы аицлабрақәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистрра алаҳәара ҟанаҵеит акадрқәа рзыҟаҵаразы, анаҩс усурҭала реиқәыршәаразы акандидатцәа ралԥшаара ишалагаз. Абри атәы аанацҳауеит аекономика аминистрра апресс-маҵзура. Изҭаху арзаҳалқәа нарышьҭыр ҟалоит аекономика аминистрра официалтә саит ахь. Арзаҳалқәа рыдыркылоит иара убас иреиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵоу астудентцәа рҟынтәи. Иалԥшаау акандидатцәа аусурахь радыԥхьаларазы ирыҭахоит иаҭаху аинформациа, иара убас ирзымҩаԥгахоит аиԥыларақәеи асеминарқәеи. Уажәы ажәа лысҭап Афина Жьиԥҳа, иаҳзеиҭалҳәоит уаҵәы Аԥсны амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳазҭалаз амчыбжь азы ишәыцзааит аманшәалара, аҩнаҭацыԥхьаӡа амш аԥхара шәыцзааит. Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиеи аԥсабареи ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи ацгәи ргәаҭара аҟәша излаанацҳауа ала, иааиуа амшқәа ҭышәынтәалам. Амчыбжь алагамҭеи анҵәамҭеи аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леилоит адыд мацәыс ацны. Амчыбжь аҽеиԥшымҭаз амш еилгоит. Уаҵәы аамҭа-аамҭала ақәаршҩы леилоит адыд мацәыс ацны, анаҩс еилгоит, ҽынла 20 градус. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 8 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 12, ҽынла 19 градус. Тҟәарчал уахынла 9 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 12, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 13, ҽынла 20 градус. Пицунда уахынла 12, ҽынла 20 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 12, ҽынла 21 градус. Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 13, ҽынла 21 градус, амшын аӡы аҟәандара 22 градус рҟынӡа, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха сара абзиараз ҳәа шәасҳәаӡом, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.